Bizim bu yerleştiğimiz mevkiler ilahi şeklini alarak gitgide kapanacak. Ya bu uğurda şehit olacağız ya da bu Ruslar bizim olacak. Ben soluk aldığım sürece Bursa'yı kuşatmam mümkün değil Osman Bey. Konstantin, ben de öyle düşünüyorum. Bütün ümmet kırılacak. Osman'a verdiğin destekleri geri çek. Gayrı ben ata binemem. O niyeymiş öyle? Gebeyim gebe. Bir evladımız olacak. Sen evladım olmayacak diyor. Korkmazsın değil mi? Daha yeni evlisiniz siz. Sen beni aşkınla mı öldüreceksin yoksa Konstantin'e mi öldürteceksin? Benim seni öldürmek için birine ihtiyacım yok. Bu uzun bir savaş olacak. Ama kimin ölüp kimin kalacağına ben karar